Hello, so guys, ang kinikya sa pangmalop ay anin friend by may bitini salsa sada yang ke babar ka sara dihne yang bono sound ke buano hingi salai ne hingi chang tabok salai ki tongo ke fry aluk ni may bo ku yang ke hain masa si hai si ke aro jaga thangai chang tapa ang bono masala na mix khai ki diok ta mosoguri rok mix khai jak tang ke bono mix khai nono try khai puno tongo thau kutubu ang to riok thau janai bangai thau jaga haisi belai ni maya koi kang hai gap gap mach marot laisi ani loge friend te bo koi jar haisi tata bye bye asanan tinin video